染めたいなと思って夢を叶えました。おめでとうございます。なんでですかね。日本人は目立つの嫌いなんですよきっと。みんなシャイな恥ずかしがり屋さん。In Japan, you do not actually see that many people who dye their hair. You can sometimes see brown hair, you can sometimes see a little bit lighter than brown, but generally people try not to dye their hair too crazy colors. So today we're going to go and find out what Japanese people think of dyeing their hair, what their opinions are, and why some of them might not be dyeing their hair crazy colors like it might be okay in your country. So let's go and ask Japanese. なんで日本人が髪の毛染めるんでしょうか。私は、やっぱ周りの人と一緒っていうのが嫌なので、髪の毛の色も髪型もそうなんですけど、髪の毛のカラーに関してはこだわりがあって、やっぱり明るい色を基調に染めてはいますけど、なんか周りが学校卒業してみんなが社会人になって、それで大人になるっていうか、それでみんなが染めてって私も染めようと思って染めました。大人になるみたいな感じ。多分大人になるみたいな。なんか学校の時は黒髪でしか入れなかったので、茶髪に憧れてたんで染めたいなと思って夢を叶えました。おめでとうございます。違う自分を楽しみたいっていうか、今のトレンドに乗りたいっていうか、流行ってるものに乗ろうかなみたいな、そんな感じですね。髪染めたりするとやっぱおしゃれに自分を着飾りたいっていうか、そういうので多分最初に染めたがるんだとは思います。自分も最初黒だと地味に見えるから、ちょっと茶色とか入れておしゃれにしたいなみたいな、そういうところから髪染めたりとかしました。茶色以外他の色にも染めたことありますか？やっぱり金髪にしたりとかシルバーにしてみたりとか、そういういろんな色は試しました。個人的にはなんか明るい髪の方が大人っぽいとか、なんかおしゃれに見えるのと、あと巻いたりとかアレンジした時に可愛いから。派手な色の髪の毛が好きで染め始めた。じゃあ今まで何の色の髪の毛をしたんですか？真っ赤、髪の毛全部真っ赤とか。なんか髪色に飽きたからです飽きたからっていうだけです。他の色もなりたいなって思って染めましたでもなんか今すごいなんか落ちてきて、なんかもう全部汚いのですぐ変えたいです本当に。次はどれにしますか？次は黒です。冷静に戻ります飽きたんで戻ります。私バイトがダメなので黒に戻しました。今黒で、気に入ってます。じゃあ今の色初めての色ですか？いや、前これぐらいでした。つい最近。そうつい最近ちょっと落ち着いた。落ち着きましたじゃあこの色なんでにしてたんですか？可愛いからお人形さんみたいな。そう、お人形さんになりたかった。やっぱりこの色逆にあんまり見えないじゃないですか。結構茶色が多いじゃないですか。なんで茶色が多いと思いますか？一番無難だから。なんで無難がいいんでしょうか？なんでですかね。日本人は目立つの嫌いなんですよきっと。みんなシャイな恥ずかしがり屋さん。自分は染めたことありますか？私ありますよ。何色ですか？私も明るくしたことあるんですけど似合わなくってずっと黒髪にしてたんですけど、今週美容院行って明るくまたします。何色にしますか？結構なんか金髪ぐらいにできたらいいなって思ってます。なんか若干偏見みたいなとこあるよね。なんか目立つのが好きじゃないの。みんなと一緒の方が安心みたいな。じゃあ自分で派手髪にしてなんか周りの世間の目が変わったりとか、なんかコメントとかあったんですか？なんかめっちゃ派手だねとか。でも逆に日本人でそういう人少ないから可愛いねみたいなのが多い。褒められました。でも赤にしてた時は。でも赤すぎて光すごい反射しちゃって眩しいとかってじゃあ逆に雪を出せば逆に全然 OK って感じですね。そうですね。なんか目立つのがあんま好きじゃないんですかね、日本人ってやっぱり染めすぎると目立ってしまう。周りがみんな黒かったりとかするから、逆に真っ赤とかだと目立つから。そう、顔に合わない。日本人の作りに合わない。顔が濃くないから多分似合わないと思います。多分日本人の顔に似合わないんだと思います。茶色とかが一番似合うんじゃないかな。仕事で髪色とかあるのかな、お仕事
でなんか髪色明るすぎちゃダメとかあると思うからそうだからかな。日本人ってもっとオープンでいいのにっていう風に思うんですけど、結構やっぱり世間体を気にしちゃう人が多くって、なんか自分っていうものを持ってないので、なんかちょっと寂しいなってやっぱ思いますね。勇気出して自分の好きな色を見せばいいのに。はい、そう思います。もちろんそれは思います。じゃあ娘さんは染めたことありますか？ないですね。だけどカラーをしたいっていうので、みんなと同じカラーではやっぱりこうみんなと一緒なこだわりがないので、やっぱこの子も髪型とかこだわりを持ってるので、目立つ色でカラーにさせてあげたいなっていう。はい。学校的にはもう学校卒業してるんで。ああ、はい。じゃあ学校的には OK です。おめでとうございます。なんだろう、1回しかないから人生。だからやっぱり自分のいいと思う、楽しいとか思うことをやっぱしてもらいたいな。わかりました。ありがとうございます。これ。So guys, guess why we asked this question to Japanese people? Many times when the talk arises here in Japan about hair colors and dyeing hair, many Japanese people say, A, it wouldn't suit me, or B, I don't want to because I would stand out. So we asked Japanese people this time and found out that many people have different reasons for dyeing their hair different colors. Many stay with the safe option, but many actually had crazy colored hair, which I loved. It was great to see their opinions there. And again, it is hard for people to stand out and look different because you get judged by society very quickly the way you change your appearance and especially your hair. So that was quite interesting. In Japan, I see less and less, or just not that many people who actually color their hair any other color from brown, and most stay with the dark colors, but sometimes you see flashy hair. Different to the UK where everyone was wearing red hair for a while. It was cool. So how about you? How about your country? Are there many people who dye their hair different colors? If so, crazy colors, is that a yes? Is that a no? Let us know. I'm curious to find out. So let's start a discussion here. If you, for example, say, I dyed my hair green. Please, if someone else dyed their hair green, comment on that comment so we can start the discussion. And I'd like to see you guys having a discussion with each other so we can have a good time together instead of just on our own. So our community is great, so let's make the community even bigger and answer to each other's comments as well. That'd be nice to see. So I hope you have a lovely day, and we'll catch you soon for another video here on Ask Japanese. Bye! Happy summer!